Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ meˍ ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 23. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve uiˍ la yeˬ la puiˉ ve maˇ heˆ. Chaꞈ chiˆ k'ai puiˉ ve yoˬ. Taˇ pyawˬ te gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a ve pa taw, yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ k'ai hpehꞈ leh, yawˇ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ htaw maˇ k'aˉ leh, te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te leh k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, Hpaˇ-oˬ, awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ beuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ taˍ leh, haˉ pui shiˉ g'uiˬ duˆ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo kanˉ te ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ haˉ pui shiˉ g'uiˬ duˆ kuiˬ miˬ k'oˍ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ, a shu loꞈ-e kaꞈ loꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, haˉ pui shiˉ g'uiˬ duˆ ve lo miˬ k'oˍ hk'aw a shu kaꞈ loꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ, nawˬ kaꞈ loꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ k'awꞈ tawˆ la htaˇ gaˬ k'o, chi teˇ hkui nawˬ veuꞈ-a ve hk'e le hpu ehꞈ kehˬ g'a tawˆ la tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ chawˇ chi yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te gaˇ ve hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve, caˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, beuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ taˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ haˉ pui shiˉ g'uiˬ miˬ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve hk'e yoˬ. Loꞈ-e hpehꞈ-aw teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ tawˆ la k'o, naꞈ tawˇ naˆ hkeuꞈ te tawˆ la tuˬ yoˬ le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ veuꞈ k'aˇ hpuˇ-e ve kaꞈ naꞈ tawˇ naˆ hkeuꞈ te tawˆ la tuˬ yoˬ. Chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve a, teˇ liꞈ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve luˬ ve sheˆ ve g'a g'euꞈ tuˬ ve, co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ k'o, co ha hpa htaꞈ caˉ daꞈ leh co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le, chehˇ hpehꞈ ve, k'oˆ hpehꞈ ve, caˇ hpehꞈ ve, dawˬ hpehꞈ ve, k'ai hpehꞈ ve, laˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ htaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a shaꞈ chi chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ ve, chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ ve htaꞈ caˇ g'aꞈ caˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ caˇ leh kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ te kaꞈ hk'a peu-eˬ daꞈ la ve maˇ heˆ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chaꞈ chiˆ k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ k'awꞈ tawˆ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chi g'aˇ daꞈ kehˬ piˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ suhˍ hk'e le te nyi jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve, chi pa taw teˇ pawˆ miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'ai leh chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, maˇ g'a chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Chaꞈ chiˆ k'ai puiˉ ve yoˬ. Maˇ chaꞈ chiˆ puiˉ ve maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ awˬ lawn nyiˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai ce. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve le. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, caˇ ve, dawˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ te ve, pyawˬ tuˬ te ve, a shu yawˇ dawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi sheˍ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve, laꞈ lehˉ ve, hpaiˉ ve, daꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh chiˇ k'ai ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, Hkaˍlaˍdehˇ cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ tcuh ve yoˬ. Mawˇ puiˉ ve, mawˇ paˍ te ve, mawˇ sheˍ paˍ te ve htaꞈ tanˬ leh, caˇ ve dawˬ ve k'oˆ kaꞈ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ ve, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tcuh ve yoˬ. Shu ceˬ hpehꞈ pa taw shu k'oˆ ve hk'e le g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve chi maˇ caˇ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ ve le. Yawˇ hui htaꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuh neh ceh pehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to chaꞈ chiˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ te. Maˇ caˇ hpehꞈ laˇ, caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw lo piˇ ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw taw piˇ ve dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw teh taˍ piˇ ve chehˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ te tcuh piˇ ve a hkaw-anˬ taˇ pyawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh chaꞈ chiˆ ve kanˉ chi htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ g'a te yaꞈ tuˬ le tehꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma pawˆ teˇ hpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ ca beˬ la ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ nyi ma cawˇ a ve, haˉ laꞈ ngaˬ geh zuhꞈ laˇ k'oˆ leh kuˬ ve, k'o chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ-e. Awˬ shehˍ ma awˬ to pui kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kuˬ zuhꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ ve a. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve, awˬ shehˍ ma awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ-oˬ ve a. Ngaˬ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw awˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e g'a te ve yoˬ k'oˆ leh pa sheh leh, Poˇtiˇhpaˍ miˇ ma geh yawˇ ve awˬ shehˍ ma geh yawˇ loꞈ zuhꞈ aˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te leh yawˇ awˬ bon cawˬ ve laˇ? Awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ te leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ ca te yaꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aˇ suhˍ maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ ve law. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, caˇ-a, pyawˬ-a, zuhꞈ-a, heuˆ-a, chi hk'e ceh te chehˇ ve. Hpu shi ca, hpu chi g'a k'o ca k'o, yehˇ-a yehˇ k'o pyawˬ-a, te gaˇ ve hk'e te-a, nyi ma sha ve te-a, chi hk'e tiˉ te chehˇ ve. Ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ htaꞈ ca ve miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te k'awꞈ ca chehˇ ne naˍ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon te-a laˇ k'o, ngaˬ hui aˉ maˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o lehˬ, hkehˉ caˇ ve bon te ve htaꞈ ma te ve k'oˆ k'o, iˉ shiˍ g'uiˬ k'oˆ k'o lehˬ, iˉ shiˍ g'uiˬ dawˇ k'o, biˬ yaꞈ teˇ hpaˍ yoˬ law. Maˇ bvuhˆ puiˉ ne, chi ve a shu kaꞈ caˇ ve dawˬ ve te k'oˆ k'o le, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Bon te hkehˉ te k'oˆ laˇ k'o lehˬ, zuhˬ dawˬ ve, shaˍ caˇ ve, biˬ yaꞈ dawˬ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Biˬ yaꞈ dawˬ, biˬ shu mvuhˇ shu miˬ tiˉ k'o biˬ yaꞈ chi awˬ chehˇ a cawˬ sha tuˬ awˬ pon dawˬ ve law. Iˉ kaˆ aꞈ kehˉ yawˇ awˬ pawˇ ve pa taw chi htaꞈ dawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ-aw. Chi pa taw, taˇ dawˬ tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ, dawˬ tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ dawˬ ve hk'e le nawˬ chehˇ a cawˬ sha cawˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ha lehˬ tuˬ nawˬ te taˍ ve teˇ hpaˍ nawˬ geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui te hpehꞈ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui maˇ te tuˬ kaꞈ loˍ ve, chi miˬguiˬ yaˇ te ve teˇ hpaˍ taˇ g'aꞈ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Shu te ve hk'e taˇ g'aꞈ te k'oˆ gaˇ ve, taˇ caˇ taˇ dawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a maˍ laˇ ve, shu kaꞈ dawˬ mawˬ teꞈ chiˉ a hpehꞈ mawˬ, shu kaꞈ dawˬ mawˬ teꞈ chiˉ a heˆ mawˬ yoˬ, shu kaꞈ dawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a te ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve leh laˇ. Daˍyeˍlaˆ a dawˇ nawˆ leh Yoˇsehꞈ a dawˇ nawˆ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, chiˇ mvuh liꞈ teˇ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve kaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ maˇ ca hpoˆ maˇ ca chehˇ ve chaw, g'a ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chi haiˬ ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te, venˇbaˆ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ maˇ te toˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh kaꞈ maˇ chehˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ chehˇ maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15, 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ g'a chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve chaw, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Nyi maˬ teˇ maˬ, maˇ g'a chaꞈ chiˆ tuˬ awˬ pon htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ pawˆ k'oˆ taˍ peuˬ ve chiˇ mvuh liꞈ 1, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te, venˇbaˆ yaˇ geh maˇ te toˇ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, oˇ hk'e te henˇ yuˬ ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Shu law maˇ shuˍ le. Ngaˬ hui ma chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, Ca puiˉ dawˬ puiˉ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ cawˬ le, ca puiˉ dawˬ puiˉ k'o laꞈ nyi daꞈ k'oˆ k'o, htawnˍ ma g'a g'awˆ caˇ ve te ve, maˇ caˇ maˇ dawˬ ve chaw k'o shu law maˇ shuˍ k'oˆ ve, shu a pawˇ maˇ hawˍ k'oˆ ve, chi pa taw oˇ hpaˇ taˇ kuˬ k'oˆ ve, chi hk'e te caˇ htaˇ gaˬ k'o, chi hk'e hpehꞈ la ve, htawnˍ ma pa taw le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi leh shawˍ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve leh, a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ fuiˍ maˍ pehˬ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 43 leh 45 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ tawˆ k'ai ve ceˇ. Neˇ chi ve chaw mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ yawˇ ca te toˇ nyi leh jehˇ kuiˬ ca maˇ g'a. Ca maˇ g'a pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve yawˇ chehˇ kuiˬ lo. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ hk'a dehꞈ kehˬ gu shiˉ a laˇ pa taw, yawˇ loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ. Haiˬ jaˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ kuˬ leh k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ suhˍ hkeh k'awꞈ kuˬ laˇ ve chaw chi bvuhˆ suhˍ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ haiˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo neˇ tawˆ e ve hk'e le kehˬ gu shiˉ tehꞈ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ loꞈ e tuˬ sha jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma keu taˍ tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ keu taˍ tuˬ loˍ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, kanˉ te kuiˬ, hpu shi caˇ kuiˬ, yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, chaw chawˇ chaw paˆ meuˬ kuiˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui oˉ nawˬ nehˉ hk'aw lo keu taˍ leh, te cawˇ ve laˇ, maˇ te cawˇ ve laˇ, caˇ cawˇ ve laˇ, maˇ caˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui feu g'aˇ pehˬ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh shu geh heuˆ leh shu geh pyawˬ leh te k'o, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ pon htaꞈ maˇ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ loꞈ la sha jaˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ pawˆ neˇ geh maˇ g'a ve hk'e, teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ miˬguiˬ htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ-oˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh kanˉ g'a te ve, teˇ geh a shaꞈ g'a te ve, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ g'a meuˬ ve, teˇ geh k'ai ve, teˇ geh laˬ ve, teˇ geh zuhꞈ ve, teˇ geh caˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ geh zuhꞈ, teˇ geh caˇ, teˇ geh k'ai, teˇ geh laˬ te ve k'oˆ leh, chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ geh te ve yoˬ, k'ai ve teˇ geh k'ai ve yoˬ, awˬ caˇ kaꞈ teˇ geh caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ taˇ pyawˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh ngaˬ hui maˇ te ve k'o, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve maˇ ngawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ ngawˇ tcuhˍ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh-oˆ. Daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ nyi ma sha-oˆ. Daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Shu hk'e le g'a caˇ htaˇ, shu hk'e le pyawˬ htaˇ, chaw ngaw te ve tehꞈ shu k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, oˇ hk'e ve htaꞈ nawˬ maˇ taˇ ca na, taˇ ca henˇ yuˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ beuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi, chaw haˉ paˍ htaꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ heuˆ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ heuˆ daꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to chaꞈ chiˆ ve maˇ g'a ngawˇ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi le g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, kanˉ g'a te ve htaꞈ tanˬ leh g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˉ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo teꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chi miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a ngawˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ ngawˉ taˉ ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ yawˇ hui hk'e le chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, caˇ ve dawˬ ve, k'oˆ ve yaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve pa taw dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˇ cawˬ leh tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve haiˬ ve htaꞈ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve coˇ caˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ shu shiˍ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a hk'aw tiˉ hpoˆ chehˇ taˍ ve chaw mawˇ hpehꞈ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ loˍ cawˇ ve caˇ mehˍ puiˉ ve, chaw teˇ g'aˇ loˍ cawˇ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chaw teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma chehˇ cawˬ sha cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te leh a shu yawˇ ve a taˇ pyawˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, meh ve lawˬ ve cawˬ maˇ leh luˬ k'ai sheˍ k'ai chehˇ, co ha awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aˇ ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ suh ceh tiˉ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ laˇ laˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a dehꞈ shaw chehˇ, a dehꞈ shaw chehˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aˇ ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ceh tiˉ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ laˇ laˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a dehꞈ shaw chehˇ, a dehꞈ shaw chehˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ neˇ la peuˬ. Hkriꞈ yaˇ hui nyi ma gu leh shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le shiˍ leh, co ha awˬ pon gu taˇ yaˇ gaˬ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aˇ ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ceh tiˉ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ dawˇ law k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma gu leh a dehꞈ shaw chehˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aˇ ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ceh tiˉ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ dawˇ law k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma gu leh a dehꞈ shaw chehˇ-oˬ.